Belai hambai. Chwng tini Tipra Mothani mo press meet kaisa issue no twi no khlai tongo. Phainai 5 tarik March 2021 Friday, Bisramganj o Tipra Mothani mass gathering wngnai, luku kuthum panda wngnai, mo pandano success khlainani bagwi itimodhye chini protyek district, block level, constituency level, amchai amchaio message thangnani chengjakkha, ebong mo luku kuthum pandani uddesyo Maharajni netritwe Tipra Motha Greater Tipraland ni dabi utthapan khlaikha. Mo dabi no twiwi chini somorthok rok bai kendriyo sorkarni nojoro tubunan bagwi chwng mo mass gathering khlai tongo. Norok sio Tripura o Bru settlement ni je issue, kendriyo sorkar, rajyo sorkar ebong Bru leadership Maharaj ni presence o je agreement wngmani, bono jai jai khe khlaijak thung, bobo chwng aboni dabite mo mass gathering ni tongo. Nirbachon phaikhe Tripura o ugroponthi achai phaio, ugroponthini bumung rwui chini Tiprasa cherairokno, birodhi dolni somorthokrokno romjago, omono bo stop ma khainai, mo dabite phainai 5 tarik March, Shukrobar din Bisramganj o chwng chini mass gathering khlainai. Ebong o mass gathering o phainai ADC nirbachono Tipra Mothano somorthon khlaidi hini appeal khlainani bagwi Maharaj tei Tipra Mothani netribrindo aro uposthit tongnai. Ebong pasapasi chini je ally, chini partner IPFT, borokno bo chwng koboknai mo mass gathering o phai ongshogrohon khainani bagwi. Borokni leader rokno bo chwng chini oro preparatory committee chongjaknai Tipra Mothani. O preparatory committee chwng siddhanto naharnai borokni khoroknwi netribrindono somman rwui moncho o chwng ringnai, boktwita bo ririnai. Jebabe borok thangnai je mass gathering o chini Maharaj ebong chini netribrindono somman rwui borokbo boktwita rwrikha, chwngbo equally borokni participation, sohojogita chwng nainai. Chini Tipra Mothani somorthokrok thangnai 24 tarigo khatung khaja khlaiino IPFT bai luajijak o jonosobhano success khaikha, ebong chini mo jonosobhano bo borok success khainai, borok samung tangnai, chwng abo appeal narwkha. বাংলাতে, বাংলাতে। ধন্যবাদ। আগামী 5 তারিখ মার্চ বিশ্রামগঞ্জে আমাদের তিপ্রা মথার জনসভা হবে এবং এই জনসভার মূল লক্ষ্য হলো তিপ্রা মথার যে দাবি, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড, এই দাবিকে নিয়ে আমাদের এই জনসমাবেশ হচ্ছে। আপনারা জানেন, ত্রিপুরায় ব্রু সেটেলমেন্ট আমাদের কেন্দ্রীয় সরকার, রাজ্য সরকার এবং ব্রু নেতৃবৃন্দদের মধ্যে আমাদের মহারাজার উপস্থিতিতে যে চুক্তি স্বাক্ষরিত হয়েছে, সেই চুক্তিকে রূপায়ণ করার জন্য আমাদের দাবি থাকবে। এবং আমরা আরও দেখেছি, নির্বাচন এলেই ত্রিপুরা রাজ্যে উগ্রপন্থী নাম দিয়ে আমাদের যুবক যুবতীদের এবং সমর্থকদের হয়রানি করা হয়। এই সমস্ত হয়রানি যেন বন্ধ হয়, তার দাবিতেও আমরা এই জনসভাটা করছি। এবং এই জনসভার মাধ্যমে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের, বিশেষ করে এডিসি এলাকার আপামর জনগণের কাছে আপিল রাখব, আমাদের মহারাজা সহ আমাদের সমস্ত তিপ্রা দফা মথার নেতৃবৃন্দরা সেই জনসভায় উপস্থিত থাকবেন এবং সেখান দিয়ে আমরা আগামী এডিসি নির্বাচনে যেন আমাদেরকে সমর্থন করে সেই আপিলটা আমরা রাখব। এবং আমাদের যে অ্যালাই আইপিএফটি দল, তাদের সমস্ত কর্মী, সমর্থক, নেতা, নেত্রীগণকে আমরা আমন্ত্রণ জানাবো, আপিল রাখছি তাদের কাছেও। আমরা যেভাবে গত 24 তারিখ আইপিএফটির দ্বারা আয়োজিত যুগ্ম আমাদের যে জনসভায় আমরা তাদের হয়ে কাজ করেছি, আমাদের সমর্থকরা যেভাবে সেখানে উপস্থিত হয়েছেন, একইভাবে যেন ওনারাও কাজ করেন, আমরা সেই আপিলটা রাখছি। এবং আমরা আরও বলবো, ওনারা যেভাবে আমাদের নেতৃবৃন্দদের সম্মান দিয়েছেন, মঞ্চে আমাদেরকে ডেকেছেন, বক্তব্য রাখার সুযোগ দিয়েছেন, আমরাও তাদেরকে বক্তব্য রাখার সুযোগ দেব। এবং এই জনসমাবেশ যেন আমরা সুস্থভাবে সম্পন্ন করতে পারি, প্রশাসনকে আমরা বলবো আমাদের যেন সাহায্য করে। কারা কারা উপস্থিত থাকবে? এখানে আমাদের তিপ্রা মথার মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা সহ আমাদের সমস্ত শীর্ষ নেতৃত্ব সেখানে উপস্থিত থাকবেন এবং আমরা নিশ্চয়ই আইপিএফটির সুপ্রিমো মাননীয় মন্ত্রী এনসি দেববর্মা মহোদয়কে আমরা আমন্ত্রণ জানাবো। রাজ্যের আরও একজন মন্ত্রী, উপজাতি কল্যাণ বা তিপ্রা হামক্রাই মন্ত্রী যিনি আছেন, মাননীয় মন্ত্রী মেবার কুমার জমাতিয়া, যিনি আইপিএফটি দলের সাধারণ সম্পাদক, ওনাকেও আমরা আমন্ত্রণ জানাবো। আমন্ত্রণ জানাবো ওনাদের সর্বস্তরের নেতা কর্মীগণকে, যেন এই জনসমাবেশকে সাফল্য করতে পারি, সেই লক্ষ্যে আমরা কাজ করব। এই গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের যে দাবিগুলো আপনারা, কালকে মহারাজ বলেছিলেন রাজ্য স্তরীয় আলোচনা হলে সেটা দিল্লির কেন্দ্রীয় নেতৃত্বের কাছে যাবে। এই বিষয়টা নিয়ে আপনাদের কি মতামত রয়েছে? কবে নাগাদ আপনারা যাচ্ছেন বা কবে নাগাদ আপনারা কেন্দ্রীয় নেতৃত্বের সঙ্গে আলোচনা করবেন? তা এই আলোচনাটা আসলে দাবি যখন আমরা উত্থাপন করব, এই প্রথমবার আমরা জনসমাবেশের ডাক দিয়েছি এবং এখান থেকে আমাদের আন্দোলনের কর্মসূচি শুরু হলো। এবং এই আন্দোলনে যখন কেন্দ্রীয় সরকার আমাদেরকে যখনই ডাক দেবে, আমরা তখনই ছুটে যাব। কারণ আলোচনাটা তো আর আমরা চাইলেই হবে না, কেন্দ্রীয় সরকার আমাদের ডাকতে হবে, তখনই আমরা যাব। আমরা যদি 5 তারিখ সমাবেশটা করি এবং বিকেল বেলায় যদি আমাদের কাছে ফোন আসে, আমরা চলে যাব। অন্যান্য আঞ্চলিক যে রাজনৈতিক দলগুলি রয়েছে, সেগুলির সঙ্গে কি আলোচনা হচ্ছে আপনাদের এখানে এসে? আলোচনা চলছে এবং আমাদের আলোচনার জন্য মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোরজি, উনি কিন্তু সিদ্ধান্ত নেবেন কোন কোন দলের সাথে আলোচনা হবে, কি আলোচনা হবে, উনি করছেন এগুলো নিয়ে। আমরা এখানে যারা আছি, আমরা অপেক্ষা করব উনি আমাদের মিডিয়া বা প্রেসকে কি বলতে হবে, সেই কথাগুলোই আমরা বলব। এই মুহূর্তে দাঁড়িয়ে যে আপনাদের যে ডিমান্ডসগুলি রয়েছে, সেগুলো কতটা মনে করছেন আপনারা, আপনাদের ডিমান্ডগুলি কতটা ফুলফিল হবে? আমরা মনে করি Thansa is the brand name of Tripura state now. Thansa মানে ইউনিটি, ইউনিটি মানে একতা। একতা যদি আমাদের মধ্যে থাকে, এটা কোনো জাতিগোষ্ঠীর বিরুদ্ধে নয়। একতা এরকম পাঞ্জাবিদের মধ্যে হচ্ছে, বাঙালিদের মধ্যে একতাবদ্ধ হচ্ছে। মমতা ব্যানার্জি যিনি বলেছেন এককালে বা এখনো বলছেন, "মা মাটি মানুষ", এটাও বাঙালি ঐক্যের একটা সুর। এবং সেই দিশাতেই আমরা সেই রাস্তায়, সেই পথেই আমরা এখানে চাই আমাদের অস্তিত্ব রক্ষার্থে এবং আমাদের তিপ্রাদের উন্নয়নে, তাদের সাংবিধানিক অধিকার আদায়ের লক্ষ্যে আমরা যদি থানসা হতে পারি, অবশ্যই আমরা এই গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড আমরা পাবো। Bwskang ADC chongmari o IPFT bai Tipra Motha no karwi BJP jodi no alliance ni bagwi tiyar hwnkha hwnkhe norokni phirokmung tamo tongnai? Chini kaisa condition tongo, যে কোনো ন্যাশনাল পার্টি, আমরা যে কোনো ন্যাশনাল পার্টির সাথে আলোচনা করতে পারি, কিন্তু ইন রাইটিং আমাদেরকে বলতে হবে যে chwng norokni Greater Tipraland dabino chwng rinai, Bishesh bhabe BJP bai chwng aphuru no alliance o thang mano, je current parliament ni je tabuk ni present parliament jotodin bo tongo, bini ekta meyad tongo, o meyad ni bisingo jodi Greater Tipraland rwnai hinkhe 1 second ni bisingo no chwng BJP bai alliance khai mano. Ar jodi BJP abo goseya hinkhe chwng IPFT bai chukti o bo abo swijak je we can go for alliance with national party if they agree on our demand Greater Tipraland. Phiya INPT tei TPF ni bwkhaktwi kisa kisa swngmung kasakha. BJP bai khe alliance wngwi mano, phiya ba INPT tei dal bidal bodol bai khe wngwi manya, IPFT bai Tipra Motha simi no alliance o tongnai. Abo khe bo hai phirok. Correct. Tabuk oro kok achaio, mo sana kwlaio je Maharaj Pradyut Kishore INPT bai October mas 2020 ni simi no alochona chengkha. Ebong o alochona o Maharaj Pradyut Kishore INPT dol no bo onek offer rwkha je Indigenous Nationalist Party of Tipraland, Tipra ni jaga Tipraland khaidi, a bumung kaisa poriborton ebong Greater Tipraland ni dabi no jodi mani khe bo soyong INPT party o hap thanani kok tongmani. Phiyaba INPT dol eto late khaio borok protyekta decision o, je decision o Maharaj ni pokkhe somosto leadership no twiwi, kormokorta rok no twiwi nasingnani bini pokkhe osombhob. Karon Maharaj bo naio thansa bebagwi jodi hilik kokok thansa hwnkhe abo chao. Tabuk thansani bumungwi jodi ano decision, chikon chikon decision nahartani lerwi tongkhai, dophani bagwi kwrak decision nahalainani phuru abo kebengjak twi phano wngwi mano. Omono kiri kintu tini INPT phan hindi ba TPF phan hindi, borok bai Maharaj alliance khaiya ba alochona khaiya a kok ya. Maharaj ni naimung khai Tripura o dal bidal bodol toniyai dol kaisa bodol kaisa wngmani bo chajak. So alliance no Maharaj kom importance rwo, bini bagwi no bo Tipra Motha no swbai, NGO no swbai, INPT bising hapnani kok bo sakha. Tabuk bo INPT no bo kok sao, mankhe norok INPT ni jotto borok chwng bai thansa party khlainani nongkha tamo abo? Abo Maharaj ni bo swng. Hope, I think this is good enough.